بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نفا نبا يلا للكان بين يشو إلما إمين بلالا أو دون كلاموني كوسانا من با إدا يلا إدا جي إبي دان دولا دين كاتوكا دين دانا كاتوكا دين نكو دانا دين أيوا ألونغا فوكو إبي يرم مكولي سلا نفا كيراكو عليه الصلاة والسلام كسلما بربرتي دانا كمان فولا سلما بربرة عليه تتوكا كمان جول فو أدلا فربلا جنتيجي إكي دالا تانا كابو دانا دولما أنفا نيكا لوكو دانا كجول إتسونغا دانا كفيو أبدا ليني دانا ibe mɔgɔ min dagana ni atilamɔgɔ ni daga kankan dagan dola ibina pokaseta ni atilamɔgɔ ni daga maka ida flancɛ tigɛ parce que fana bena pokaseta mɔgɔ le man dege ka daga do dunya kɔnɔ fɔlɔ fo atilamɔgɔ bana ka daga ni pokaseta ka nimisa ba sɔrɔ a la o la do mena kisa do walafu ye min be hakilaji k'a fɔ ko daga ma fiyo Allah taala ka ciden ba min be wele ko nabiyullahi nuhu alayhi salam ale ye ciden dɔ ye ala ka ci ka taa mɔgɔw ma nka a ka mɔgɔw bana k'alaw taala bato a y'o wele sanji waga kelen 50 dɔrɔn pele ka jɛn sanji waga kelen na a y'o k'a ka mɔgɔ cɛma a b'o welela ka taga alaw taala ma nka mɔgɔ ninnu ma sɔn ka tugu alaw taala kɔ donc o la don ayiwa nabila nuhu k'a ɲini alaw taala fɛ rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara ala ma ɲini fɛ kafiri jugu ninnu dɛ kana to si kelen ka to dugukolo kan abadan ledi إنك إن تذرهم يضل عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا اللهم إنك ننو كافر بلون تيكاتو كلوكا وبين كافر دون ولكنا وبين كاجو نيمو وكاسلام نيمو وبين رون لافلو نبيلا نو كو دان كميجي aya fleur danga effet bena wuli et puis danga effet bena se nabila nuhuma malgré que ala ka tidele aka danga do ala taala ka dinan de malile ko sona aka danga do ala taala le ko sona na danga effet fleur abena wuli nabila nuhu ko sisa ala ko nuhu ngi ka do jabiwu ay wala ko ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i ala ko dugukolo i ci i waga i ka jiw i k'o bɛɛ lajɛlen labɔ sankolo i ka dayɛlɛ i ka jiw i k'o bɛɛ lajɛlen jigi ji commencera ka jigi dunuya fan bɛɛ lajɛlen na ala ko nuhu ma ayiwa usna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladhina zalamu ala ko nabila nuhu ma ayiwa kurunba ladinani kɔfɛ i bolo i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ta ka bila kurun nin kɔnɔ nka ni mɔgɔ min ma yɛlɛ kurun kɔnɔ mɔgɔ min bɛna to ji la kana ɲininka o la dɛ fɛn bɛɛ lajɛlen donnen kɔfɛ kurun kɔnɔ nabila nuhu denkɛ ma sɔn ka yɛlɛ kurun kɔnɔ o ko ya bunayya arkab ma'ana n den yɛlɛ ni ɲɛ kurun kɔnɔ den ko ba ne tɛ yɛlɛ kurun kɔnɔ dɛ parce que munna danga effet o de bɛ nana wuli sisan nabila nuhu yɛrɛ a dɔ bɛna se ale ma a ka daga kɛ ka bɔ a dencɛ ko a ma n tɛna don kurun kɔnɔ dɛ n bɛ taa kuruba sanfɛ nuhu dencɛ taala kuruba sanfɛ min kɛ ji kumasela ka ayiwa dencɛ domu kama sɔrɔ fɛn fɛn ma don kurun nin kɔnɔ o si tɛ kisi nin don nin na nuhu ko di rabbi wa qala nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq a ko nuhu ko ala n den fila nin ye cana n ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ le ala i ka can kɔni o sabati n tɛ da i ka layiru mun den layiru kɔni a dafabaga olu ye alaw taala ye ala ko nuhu la tas'alni kana ɲininka fiyewu fɛn min lɔnni t'i la fiyewu innahu amalun ghayru salih nuhu i den ma kɛ mɔgɔ ɲuman ye dɛ nin t'i dɔ ye dɛ mais mun de kosɔnna halaki sera nuhu denkɛ ma duniya kɔnɔ nuhu yɛrɛ b'o o yela o de k'a fɔ nuhu ka daga min kɛ a filɛ daga nana ton nuhu yɛrɛ sen kɔrɔ ka nuhu den ka halaki a ma di adamaden si ko i den ka halaki e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ne baw ne faw kana sɔn ka daga kɛ ɲɛsi de ma den min filɛ ni a k'i sɔn ja i bɛ mun de kɛ i yɛrɛ surunya Allahu taala la ka ala deli ala ni den nin filɛ kan sɔn ja ɲini a la ka a tubi ka taa Allahu taala sago ma a ka se ka n sago kɛ n ye o do le kɛ wagati bɛɛ hatta i ka lukɔnɔ so min bɛ don i fɛ so kɔnɔ k'i ka fɛnw sonya ma jama kana ale daga ka bɛ mun de ma parce que munna ni i tɔɲɔna da'watul mazlum mustajab ni mɔgɔ min tɔɲɔna o ka duwawu jaabi la nka mɔgɔ min nana tiɲɛni kɛ e fɛ i ko ala a ta tiɲɛ ala a kɛ tan
i ka dugawu bɛna jaabi olu de y'a tila mɔgɔw ye tubi ka bɔ kojugutɔ la a bɛ to ka continue kɔtɔgɔ la en même temps n'i den ka tiɲɛni kɛ i ko i ka tacɛn dɔw bɛɛ kɛ i den ye sisan mun de bɛna kɛ sisan e den tɛ tubi fiyewu ka bɔ tiɲɛni na abada leli n'i ka mɔgɔ y'a ka tiɲɛni k'i fɛ ala le dali ale se k'a tila mɔgɔw tubi ka bɔ a la ele yɛrɛ bolofɛnw bɛ kisi ka bɔ tiɲɛni ma a fana bɛ kɛ sababu ye k'i lataga ka bɔ ɲɛnga ani kojugu ma ne baw ne faw ni kɛn ladilikan ka di aw ma a ka danga bɔ aw ka ko la sigida gɛrɛ la a den ɲuman de kan ka wele ko danganden an b'o fɔ aw ɲɛnɛ sigida nata la ni a ka di Alahu Taala ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh